Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ chehˇ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi te laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ ceuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'oˆ teˇ nyi ma hk'a biˇ hoˆ beh taˍ leh teˇ g'aˇ le le g'a hkanˍ piˇ-oˆ tehꞈ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ miˬ ha pa 19 nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 21, 22. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 21, 22 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui tawˆ e ve teˇ yanˇ awˬ to k'awˇ lehˬ maˇ g'a tawˆ e tuˬ, Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ ngaˬ kawˆ ve nyi ma cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le Eˇjiˇtuꞈ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh k'ai leh, hpu hk'eu shi hk'eu teˇ hpaˍ leh veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ lawˬ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ feuˉ piˇ deh piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw hui ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh g'a tawˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Laꞈ feu laꞈ jaˬ maˇ hpehˇ k'ai laˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ yanˇ 430 hk'awꞈ cawˬ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chaw ceuˬ awˬ co-e htaꞈ g'a shawˍ k'o, chaw 10 co-e hk'a gaˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ leh, shu ceˬ g'a te taˉ ve yoˬ. Kanˉ g'a te ve awˬ naˍ riˍ htaꞈ ca shawˍ k'o, g'aw maˇ peuˬ. Hkeuꞈ ve, tuꞈ ve, hkanˍ ve leh suh ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'oˆ kaꞈ, ca k'oˆ leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui g'a piˇ ve yoˬ awˬ hpfuhˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ, hk'aˬ ma coˇ caˇ leh te kaꞈ, yawˇ hui awˬ bon maˇ g'a. Jawˇmawˇ nyiˉ la ve, fawˉ mehˍ laˇ ve, ciˍ yanˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo g'a hkanˍ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ hk'anˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh kuˬ hk'anˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha kaˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ, kanˉ hk'aˇ taˍ gu laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ tehꞈ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ kanˉ te ve k'o g'aˇ hpfuhˇ g'a cawˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw yawˇ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ naˍ riˍ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui g'aˇ hpfuhˇ maˇ g'a. Chi pa taw g'aˇ hpfuhˇ maˇ g'a ve pa taw yawˇ hui G'uiˬsha geh kuˬ hk'anˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaˇ ve lawˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve, nyiˇ chehˇ baˇ chehˇ ve, ciˍ yanˍ chehˇ ve, fawˉ mehˍ chehˇ ve tehꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ moˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kanˉ hk'a gu ve yoˬ. Chi hk'e te gu ve teˇ lawn peuˬ teˇ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve hk'e, ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ chi hk'e taw taw awˬ yanˇ maw chehˇ ciˍ yanˍ leh fawˉ mehˍ leh kanˉ tcuh ve kaꞈ, awˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ piˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ le. Yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, nawˬ hui tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh hpu hk'eu shi hk'eu teˇ hpaˍ, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ lawˬ yuˬ leh, yawˇ hui kaꞈ nawˬ hui htaꞈ ha lehˬ k'a piˇ laˇ ve hk'aw nawˬ hui g'a tawˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le yoˬ le. Tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 12 ka naˉ 33, 36 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ, yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ suh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ a taˍ leh nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ ve, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ kaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ biˇ la ve yoˬ. Yawˇ hui ve kanˉ te aˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh ca k'oˆ piˇ ve htaˇ, nawˬ hui heuˆ gaˇ ve yuˬ k'ai, nawˬ hui caˇ gaˇ ve yuˬ k'ai, nawˬ hui veuꞈ gaˇ ve yuˬ k'ai k'oˆ leh, hpu hk'eu shi hk'eu teˇ hpaˍ, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ taˍ leh hk'a heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, 430 hk'awꞈ te taˉ ve, kanˉ te taˉ ve g'aˇ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ loˬ naˉ, oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hui g'a ve awˬ hk'aw lo, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ k'ai taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ nyi haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ feu laꞈ jaˬ maˇ hpehˇ tawˆ e piˇ law mehˍ. Yawˇ hui kanˉ te taˉ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui a shaꞈ sho taˉ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui g'a keunˍ ve hk'e le hk'a biˇ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ chaw geh k'awꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ k'ai ve naˉ, 430 hk'awꞈ te ve g'aˇ hpfuhˇ keunˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi laꞈ feu laꞈ jaˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ hpehˇ k'ai laˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ le le g'a hpfuhˇ g'a tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo, Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve caˬ shiˍ naˆ chehˇ ve nuˇ mawꞈ k'aw htaꞈ nawˬ maˇ g'a hoˆ taˍ. Peuˬ leh kanˉ te shehˍ hpaˇ lehˬ g'a hpfuhˇ g'a cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Caˬ jawꞈ tuˬ awˬ pon nuˇ htaꞈ sheh caw ve k'o, nuˇ mawꞈ k'aw maˇ g'a hoˆ. Yawˇ kanˉ te pa taw caˬ shiˍ caˉ piˇ ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ, kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le g'a hpfuhˇ g'a cawˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, chaw teˇ moˍ moˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui tcuh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ chi htaꞈ keunˍ daꞈ ve g'a hpfuhˇ maˇ piˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ nawˬ awˬ pon kanˉ te laˇ ve pa taw, nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ g'a piˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Keunˍ ve hk'e awˬ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ yoˬ. Piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ nyi bawˬ leh taˍ nehˬ leh, awˬ ceˬ k'oˆ leh chi maˇ heˆ piˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve aꞈ oˉ k'oˍ tawˆ ve k'oˆ ve le. Paw leˬ geh chehˇ ve, lawˇ paˇ geh chehˇ ve, tcuh laˇ ve hk'a peuˬ te ve, hkeuꞈ ve haˍ ve hk'a peuˬ te ve, g'a hpfuhˇ piˇ k'o, maˇ suh maˇ k'aw keu piˇ ve, chi hk'e maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui geh kanˉ te la ve. Yaꞈ nyi teˇ nyi te ve k'o, yaꞈ nyi teˇ nyi g'a keunˍ ve g'a hpfuhˇ hk'a dehꞈ g'a piˇ ve, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw chaw teˇ g'aˇ loˍ ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te piˇ tuˬ, chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ awˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ keunˍ piˇ cawˇ ve hk'e le g'a hpfuhˇ maˇ piˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o, hk'a dehꞈ maˇ te leh baoˍ ve aꞈ pa taw, maˇ suh maˇ k'aw keu piˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ a ve kaꞈ, yawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ htaiˍ maˇ mvuh ve pa taw k'oˆ lehˬ, maˇ suh maˇ k'aw keu piˇ chehˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, hk'a sheh teˇ hpaˍ, ceˇ cawˬ committee teˇ hpaˍ leh paw sha ve chaw teˇ hpaˍ, hpu taˇ htaꞈ yawˇ hui ve laꞈ sheh hk'aw yuˬ tiˍ taˍ leh, a shu yawˇ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ keunˍ piˇ cawˇ ve hk'e maˇ piˇ leh piˇ gaˇ ve hk'e te piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ bon maˇ g'a mehˍ. Awˬ bon kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve kanˉ te ve chaw htaꞈ g'a hpfuhˇ hk'a dehꞈ g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ tcuh k'o kaꞈ, caˬ naˆ chehˇ ve nuˇ mawꞈ k'aw htaꞈ taˇ hoˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ te chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ hk'a dehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. Maˇ piˇ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Oˉ k'oˍ tawˆ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Awˬ bon g'a leh awˬ shinˉ maˇ cawˬ. G'a ve tiˉ k'o cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. A taˇ te kaꞈ laꞈ sha g'a k'o, laꞈ mehˍ tawˆ peu eˬ ve, hpu shi awˬ ca g'a jaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ a pa taw sho peu eˬ ve, hpu shi awˬ ca g'a jaˇ, yaˇ miˇ yehˬ shehˍ ma maˇ heˆ k'o, yaˇ duˬ teˇ hpaˍ naˬ ve a te gu peu eˬ ve, hpu shi awˬ ca g'a jaˇ, yawˇ awˬ to naˬ ve pa taw oˇ ve hk'aw ceh tiˉ peu eˬ ve, hk'aˬ ma g'a kaꞈ sheˆ peu eˬ ve awˬ shinˉ maˇ cawˬ a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ te ve chaw htaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ piˇ leh oˉ k'oˍ tawˆ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha aˬ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ hk'a biˇ piˇ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, G'uiˬsha lehˬ maˇ hteˇ maˇ tawˇ nyiˉ te baˆ te ve chaw teˇ hpaˍ geh cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve, tuꞈ hkanˍ ve k'oˆ ve chi teuꞈ e ve yoˬ. G'uiˬsha aꞈ kuˬ ca ve k'oˆ laˇ k'o, leh oˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ tcuh caˇ chehˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ pyawˬ chehˇ ve, sha hteˇ te chehˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ te chehˇ ve, lawˇ paˇ te chehˇ ve, paw leˬ te chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ga laˇ ve teˇ ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ le. Naˬ beuˬ lonˉ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'a hpuˇ ve le. Yaˇ suh ve a shawˍ k'o, 10 ceuˬ hk'a gaˬ ve uiˍ jaˇ ve naˬ beuˬ chi ma ma g'a hpuˇ ve, G'uiˬsha ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ g'a hkanˍ hkanˍ te leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw ceh tiˉ g'a hkanˍ ve, hk'a maˇ maˇ caˇ tuꞈ hkanˍ tuˬ le, hk'a maˇ maˇ hpehꞈ bawˬ tuˬ le. Awˬ leh meuˇ k'o, yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ suh e peuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ chi hk'e te g'a hkanˍ ve le. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ nyiˉ leh baˆ leh ciˍ yaꞈ leh fawˉ mehˍ leh oˉ k'oˍ tawˆ ve pa taw, yawˇ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha pfuhˇ a ve pa taw, oˉ nawˬ nehˆ biˇ a ve maˇ k'oˆ, maˇ biˇ a ve maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ te puiˉ a ve maˇ k'oˆ, maˇ te puiˉ a ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a shawˍ baˬ, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te, hk'a dehꞈ g'a taˍ uiˍ piˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ g'a ga piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve. Oˇ hk'e ve htaꞈ nawˬ maˇ te k'o, nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw luˬ ve shoˇ ve awˬ tehˬ awˬ na gaˬ la tehꞈ tehꞈ ve mehˍ. Chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te-oˬ tehꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ te tcuh ve awˬ hk'aw lo naꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha awˬ chaw yaˇ awˬ bon naꞈ piˇ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te naꞈ piˇ ve le? Kanˉ te tcuh ve, kanˉ te tcuh leh te ve kanˉ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve. Naꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ g'a keunˍ ve hk'e le kaꞈ piˇ ve, yawˇ maˇ g'a keunˍ ve kaꞈ yawˇ loˍ a laˇ k'o piˇ ve, chi hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha ve kanˉ naꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ g'a keunˍ ve awˬ bon g'a ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 1 te leh 9 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˉ ve shaˉ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, a pehˉ meuˇ hk'aw lo kanˉ te tuˬ chaw loˍ maˇ jaˇ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ca nyi leh kanˉ te paˍ ca ve, yaꞈ nyi teˇ nyi te mehˍ teˇ htehꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve awˬ hk'aˇ jehˬ ve, jehˬ ve hk'e le ca te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ 9 naˍ riˍ teˇ pawˆ k'ai kaꞈ, kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ moˍ mawˬ leh yawˇ hk'aw hk'aw kanˉ te tcuh ve awˬ hk'aˇ maˇ jehˬ-o teˇ pawˆ lehˬ, teˇ sha g'uˇ, sha g'uˇ tcuhˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve, chaw teˇ moˍ chehˇ laˇ ve yawˇ hk'aw hk'aw kanˉ ca te tcuh ve g'a hpfuhˇ maˇ jehˬ. Sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve chaw teˇ moˍ kanˉ maˇ cawˬ leh chehˇ laˇ ve g'a mawˬ ve, yawˇ hk'aw hk'aw k'ai kanˉ ca te tcuh ve, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 5 naˍ riˍ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ kanˉ ca k'awꞈ te tcuh ve, kanˉ ca k'awꞈ tcuh ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ la ve, awˬ leh meuˇ g'aˇ hpfuhˇ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, awˬ leh meuˇ laˬ ve chaw kaꞈ teˇ htehꞈ, 3 naˍ riˍ laˬ paˍ kaꞈ teˇ htehꞈ, sha g'uˇ laˬ paˍ taˍ leh mvuhˇ shawˉ 9 naˍ riˍ laˬ paˍ teˇ htehꞈ piˇ leh, teˇ htehꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh jehˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ htehꞈ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha-oˬ, kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ g'a keunˍ ve awˬ bon aꞈ kehˉ yawˇ piˇ gaˇ ve awˬ bon piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Kanˉ maˇ te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ. Kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ te leh g'a keunˍ ve awˬ hpfuhˇ maˇ g'a k'o kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh maˇ dawˇ cawˇ. Chi pa taw, kanˉ nyiˉ te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˇ ha 30 hk'awꞈ chehˇ leh, kanˉ te ve teꞈ chiˉ maˇ g'a k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ feu laꞈ jaˍ maˇ k'awꞈ hpehˇ k'ai peuˬ law. G'uiˬsha awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ naꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ leh tawˆ k'ai ve, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ veuꞈ k'aˇ hk'a leh g'a veuꞈ ve, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ tcuhˉ hk'eu hk'a biˇ k'awꞈ g'a ve, hpu shi teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ g'a ve, shiˉ naꞈ hk'aw hkuiˉ puiˍ lo Aˍronˍ yawˇ geh lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shi teˇ hpaˍ hk'a biˇ yuˬ k'oˍ la leh, shi nuˇ shaˉ hoꞈ teˇ maˬ te g'a htaˇ hk'a gaˬ, shi teˇ hpaˍ kaꞈ chi beuꞈ maˇ k'awꞈ lawˬ yuˬ g'a ve, dawˇ nyi nyi le hk'aˬ maˇ maˇ g'a tuˬ ve le naˍ, hk'aˬ nyiˇ cawehˬ cawehˬ g'a k'ai tuˬ ve naˍ, ca k'oˆ maˇ g'a. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ g'a hkanˍ k'o kaꞈ, tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ feu laꞈ jaˍ hpehˇ peuˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui kanˉ hk'aˬ ma coˇ caˇ te-a kaꞈ awˬ haiˉ maˇ tawˍ ve, hk'aˬ ma hkeuꞈ leh te-a kaꞈ awˬ bon maˇ g'a sheˍ ve k'o, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ceh dawˇ nyi taˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw yawˇ hui g'a hpfuhˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ yawˇ g'uˇ suhˍ te haˉ ve chaw teˇ hpaˍ ve g'aˇ hpfuhˇ aꞈ taˍ leh G'uiˬsha hk'a peu-eˬ awˬ bon k'awꞈ te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laꞈ haˉ g'a hpfuhˇ maˇ g'a ve, awˬ bon maˇ g'a ve, tuꞈ ve hkanˍ ve hkeuꞈ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ hpehꞈ bawˬ nyi ma taˇ luˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laꞈ feu laꞈ jaˍ maˇ te hpehˇ teh laˬ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui g'a maˇ keunˍ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ laꞈ feu laꞈ jaˍ chaw yaˇ htaꞈ maˇ hpehˇ teh, G'uiˬsha hk'a dehꞈ ga laˇ te laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma hk'aw keu taˍ leh hk'aˬ ma nyi ma luˬ kuiˬ cawˬ kaꞈ kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law taˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve pa taw, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ feu laꞈ jaˍ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a ve maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ bon hk'a biˇ naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ lawn Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a hkanˍ taˉ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ leh g'a henˇ yuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ kanˉ te ve teˇ hpaˍ hpaˍ leh hk'aˬ ma coˇ caˇ te kaꞈ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ, lawˇ paˇ paw teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve pa taw g'aˇ hpfuhˇ maˇ g'a ve, ngaˬ hui g'a hpu g'a hkanˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mawˬ taˍ ve yoˬ, nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw coˇ caˇ ve chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ kuˬ hk'anˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, te ve, dawˇ ve, k'oˆ ve, yaw ve, maˍ ve, sheˆ ve htaꞈ taˍ leh hk'a gu taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te hpehꞈ ve hk'e, awˬ leh meuˇ te shiˉ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chehˇ ha cawˬ ha chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ g'a tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi dawˇ ha gaˇ ha chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ g'aˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ taˬ leh ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˇ yaˇ awˬ yaˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve yehˬ k'a, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ beˬ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ baw leh maˇ bawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ caˇ leh te k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hawˉ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ piˇ laˇ-e htaˇ ce leh laˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ yawˇ tcuh nyi teˇ yanˇ, venˇbaˆ leh awˬ haiˬ tiˉ te chehˇ ve htaꞈ yawˇ mawˬ htaˇ, yawˇ hui awˬ pon Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ yaˇ laˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ, Saˍlehnˍ ve-oˬ, nawˬ ve awˬ hkiˇ awˬ naw leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ, hk'a peu-eˬ leh k'ai peuˬ. Yeˍsuˆ nawˬ hk'oˆ mehˆ g'uˇ yaˇ laˇ. Teˇ hpaˍ peuˬ teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve lo k'ai leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn ca htoꞈ ma piˇ ve htawˇ, yawˇ hui nyi ma heh leh Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ lawˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hui co ha g'a shawˍ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ, Saˍlehnˍ ve-oˬ, nawˬ ve awˬ hkiˇ awˬ naw leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ, hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai peuˬ. Yeˍsuˆ nawˬ hk'oˆ mehˆ g'uˇ yaˇ laˇ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, a ui te yaˇ chehˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon mehˆ g'uˇ yaˇ chehˇ naˍ maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw venˇbaˆ dawˇ